Na vola na Same wase 106. Dou ia vei Jiova na vakavinavinaka. Dou vakamolimoli vei Jiova, ni sa yalovinaka, ni sa sega ni mudu na nona loloma. O cei sa tukuna rawa na cakacaka kaukauwa i Jiova? O cei sa vosataka rawa na nona vinaka kece ga? Sa kalougata ko ira era vakabauta na lewa dodonu, kei koya sa ivalavala dodonu ena veigauna kece ga. Mo ni nanumi au, Jiova, ena loloma ko ni sa dau lomani ira kina na nomuni tamata. Mo ni lako mai vei au ka vakabulai au, meu raica na nodra vinaka na tamata ko ni sa digitaka. Meu marau ena nodra marau na nomuni matanitu. Meu reki vata kei ira na nomuni votavota. Keimami sa caka cala vata kei ira na neimami qase. Keimami sa cakava na ka sa sega ni dodonu. Keimami sa ivalavala ca. Era a sega ni kila na nomuni cakacaka mana ko ira na neimami qase mai Ijipita. Era sega ni nanuma na kena levu ni nomuni loloma, ka ra sa vakacudrui koya mai na wasawasa, io, mai na Wasa Damudamu. Ia ka sa vakabulai ira ga ko koya ena vuku ni yacana, me vakatakila kina ko koya na nona kaukauwa. Ka sa vunauca na Wasa Damudamu ko koya, a sa di mai. Ka sa tuberi ira ko koya ena loma ni wai titobu, me vaka mai lekutu. Ka sa vakabulai ira mai na liga i koya sa cati ira. Ia sa vakabulai ira mai na liga ni meca. Ka sa luvuca na nodra meca na wai. Sa sega e dua vei ira sa vo bula. Era sa qai vakabauta na nona vosa. Era seretaka vua na vakavinavinaka. Sa sega ni de era guilecava na nona cakacaka. Era sega ni waraka na nona vosa, ka ra garogaro vakalevu ga mai na lekutu, ka vakatovolea vakaca na Kalou mai na veikau. Ka sa solia vei ira ko koya na ka era kerea. Ia sa vakayacora na tutue ena yalodra. A ra sa vuvutaki Mosese ena nodra itikotiko, kei Eroni na tamata yalosavasava i Jiova. Sa kasei na vanua ka tilomi Tecani, ka buluta na mataqali i Apairami. Ka sa waqa mai e dua na buka ena nodra isoqosoqo. Sa vakamai ira na ivalavala ca na yameyame ni bukawaqa. Era sa cakava e dua na luve ni bulumakau mai Orepi, ka ra soro ki na matakau sa vakawaicalataki ka qai buli. A ra sa vukica na ka ka nodra iukuuku me tautauvata kei na bulumakau sa dau kana co. Ka ra guilecava na Kalou na nodra iVakabula, o koya ka kitaka na ka levu mai Ijipita, na ka mana ena vanua i Ame, kei na ka rerevaki mai na Wasa Damudamu. Sa kaya kina ko koya ni na vakarusai ira, kevaka sa sega ni tu ena kedra maliwa kei na Kalou o Mosese na nona digitaki, me vagolea tani na nona cudru me kakua ni vakarusai ira. Io, era a beca na vanua sa vinakati sara. Era sega ni vakabauta na nona vosa, a ra sa didi ena nodra veivale, ka sega ni vakarorogo ki na vosa i Jiova. Koya sa dodoka kina na ligana vei ira, me vakabalei ira mai na lekutu, me vakabalea tale ga na nodra kawa ena veimatanitu, ka dui vakasevi ira ki na veivanua. Era sa vakabauti Peali Piori tale ga, ka ra kania na imadrali vei ira na mate. Era sa vakararawataki koya ena nodra ivalavala, ka sa kani ira na mate dauveiveitauvi. Sa qai tu cake ko Finiase ka cudruvi ira, ka sa mudu kina na mate veiveitauvi. Ka sa vakabau me nona ivalavala dodonu kei na itabatamata kece ga e sega ni mudu. Era sa vakacudrui koya tale ga mai na wai ni dauvere, a sa ca kina ko Mosese ena vukudra, a ni ra sa vakararawataka na yalona. Sa vosa cala kina na tebe ni gusuna, era sa sega ni vakarusa na veimatanitu. Ka vakaroti ira kina ko Jiova, ka ra sa laki tiko vata kei ira na lewe ni vanua, ka vulica na nodra ivalavala, a ra sa qarava na nodra matakau, ka ra sa curiti kina. Io, era a vakacabora na luvedra tagane kei na luvedra yalewa ki na tevoro, ka liviraka na dra sa sega ni cala. Io, na kedra dra na luvedra tagane kei na luvedra yalewa, ni ra vakacabori ira ki na matakau ni Kenani. Ka sa vakasisila kina na vanua ena vuku ni dra. Era sa dukadukali vakaoqo ena nodra cakacaka, ka lako vakatani ena nodra ivalavala ca. Ka sa waqa kina na cudru i Jiova vei ira na nona tamata, ka sa cata kina na nona ivotavota, ka sa soli ira ki na ligadra na veimatanitu. Ka ra sa lewai ira ko ira era sa cati ira, ka sa vakasaurarataki ira tale ga ko ira na nodra meca, a ra sa vakamalumalumutaki vei ira. Sa vakabulai ira vakavuqa ko koya, ia ko ira era sa dau vakacudrui koya ena ka era bosea, ka ra sa vakamalumalumutaki ena vuku ni nodra ivalavala ca. Ia ka sa raica ga ko koya na nodra rarawa, ni sa rogoca ko koya na nodra tagi. A sa nanuma ena vukudra na nona veiyalayalati, ka sa veivutuni me vaka na kena levu ni nona yalololoma. Sa lewa tale ga me ra lomani vei ira kece ga era sa vakabobulataki ira. Mo ni vakabulai keimami, Jiova na neimami Kalou, ka soqoni keimami vata mai vei ira na veimatanitu, me keimami ia kina na vakavinavinaka ki na yacamuni tabu, ka me dau reki tale ga ena vakavinavinaka vei kemuni. Me vakarokorokotaki ko Jiova na nodra Kalou na Isireli, mai liu sara ka yacova na gauna ena sega ni mudu. Ia me ra vakaemeni na tamata kece ga, dou ia vei Jiova na vakavinavinaka. Wase 107. Dou ia vei Jiova na vakavinavinaka, ni sa yalovinaka ko koya, ni sa sega ni mudu na nona loloma. Me ra kaya vakakina ko ira sa vakabulai ira oti ko Jiova, o ira sa vakabula oti ko koya mai na liga ni meca. Ka sa soqoni ira vata mai na veivanua, mai na tu i cake, mai ra tale ga, mai na mata ni tokalau kei na mata ni ceva. Era a lako sese voli mai na lekutu ena sala e sega ni lakovi. Era sega ni kunea na koro me ra tiko kina, a ra sa via kana ka via gunu, ka sa waicala e lomadra na yalodra. Era sa qai tagi vei Jiova ena nodra rarawa, ka sa vakabulai ira mai na nodra rarawa. Sa tuberi ira ena sala dodonu me ra lako ki na koro me ra tiko kina. Me ra ia mada na vakavinavinaka vei Jiova ena vuku ni nona yalololoma, kei na nona cakacaka mana vei ira na luve ni tamata. Ni sa vakamamautaka na yalo sa dau gagadre, ka vakamamautaka na yalo e via kana ena ka vinaka. O ira era sa tiko ena butobuto kei na yaloyalo ni mate, ni ra sa vesuki ena rarawa kei na kaukamea. Ni ra sa talaidredre ki na vosa ni Kalou, ka ra beca na ivakavuvuli koya na cecere sara. O koya sa vakamalumalumutaka kina na lomadra ena cakacaka bibi. Era bale sobu ka sa sega e dua me vukei ira. Era sa qai tagi vei Jiova ena nodra vakaloloma, ka sa vakabulai ira mai na nodra rarawa. Sa kauti ira tani mai na butobuto kei na yaloyalo ni mate, ka musulaka na kedra ivesu. Me ra ia mada na vakavinavinaka vei Jiova ena vuku ni nona yalololoma, kei na nona cakacaka mana vei ira na luve ni tamata. Ni sa musulaka na isogo ni matamata ni koro parasa, ka tamusuka laivi na samugakagaka aironi. Na tamata lialia ena vuku ni nodra talaidredre kei na nodra ivalavala ca era sa tauvimate. Sa cata na kakana kece ga na lomadra, a ra sa torova na matamata ni koro ni mate. Era sa qai tagi vei Jiova ena nodra rarawa, ka sa vakabulai ira mai na nodra vakaloloma. Sa tala na nona vosa ka vakabulai ira, ka kauti ira tani mai na ka era rusa kina. Me ra ia mada na vakavinavinaka vei Jiova ena vuku ni nona yalololoma, kei na nona cakacaka mana vei ira na luve ni tamata. Ia me ra cabora na imadrali ni vakamolimoli, ka marau ni ra tukuna na nona cakacaka. O ira era sa soko voli ena wasawasa ena waqa vanua, ka kitaka na nodra cakacaka ena wai levu. O ira oqo era raica na cakacaka i Jiova, kei na nona ka e veivakurabuitaki ena wai titobu. Ni sa vosa ko koya ka vakayacora mai na cava, ka sa tubu kina na kena biau. Era sa lako cake ki lomalagi, era sa lako sobu vakatitobu sara. Sa waicala na lomadra ena nodra tiko vakaca. Era suaigelegele ka yatayata me vaka na tamata sa mateni, a ra sa leqa sara. Era sa qai tagi vei Jiova ena nodra rarawa, ka sa vakabulai ira mai na nodra vakaloloma. Sa vakaruruya na cava, ka sa vakamaravutaka na kena biau. Era sa qai marau ni ra sa vakacegu rawa. Ka sa kauti ira ko koya ki na toba era via tiko kina, me ra ia mada na vakavinavinaka vei Jiova ena vuku ni nona yalololoma, kei na nona cakacaka mana vei ira na luve ni tamata. Me ra vakalevulevui koya tale ga ena nodra isoqosoqo na tamata, ka vakavinavinaka vua ena nodra tiko vata na qase. Sa vukica ko koya na uciwai me vanua talasiga, kei na vanua vakavurevure wai me vanua maca sara, kei na vanua bulabula me vanua dravuisiga, ena vuku ni nodra ca era tiko kina. Sa vukica na vanua dravuisiga me vanua vakadrano ga, kei na vanua maca me vanua dau vakavure wai. Ka sa lewa me ra tiko kina ko ira era dausiga, me ra tara kina na koro me ra tiko kina. Ka kaburaka na sila ena veiwere, ka tea na veiwere ni vaini, me vuataka rawa na kena vuata. Ka sa vakalougatataki ira tale ga, ka ra sa vakalewevuqataki vakalevu, ka sa sega ni vakalailaitaka na nodra manumanu. Ia era sa qai vakalailaitaki tale ka vakamalumalumutaki ena veivakasaurarataki kei na tauvimate kei na ka rarawa. Sa beci ira vakalevu na Turaga ko koya, ka sa vakasevi ira me ra lako sese ena vanua lala sa sega kina na sala. Sa vueta cake na dravudravua mai na ka rarawa, ka sa cakava me vakamataqali me vaka na qele ni sipi. Ena raica ka reki ko ira na yalododonu, ia ena galu na ivalavala ca kece ga. Ko ira era sa vuku ka vakanananu ki na ka oqo, era na kila na yalololoma i Jiova. Wase 108. A Same i Tevita. Kemuni na Kalou sa dei na yaloqu, au na sereka vakavinavinaka, ia kau na vakaiukuukutaka. Drau yadra mai na soliteri kei na api, ia koi au kau na souta ena mataka. Au na vakavinavinaka vei kemuni Jiova ena veimatanitu. Au na sere vei kemuni ena kedra maliwa na veimataqali. Ni sa sivia na lomalagi na kena levu ni nomuni loloma, ka sa yacova na o na nomuni dina. Mo ni cecere na Kalou, ka me lolovi ra ko lomalagi, kei na nomuni lagilagi ki vuravura taucoko, me vakabulai kina ko koya ko ni sa lomana. Mo ni vakabulai au ena ligamuni matau, ka rogoci au. Sa vosa oti na Kalou ena nona yalosavasava, au na rekitaka. Au na votai Sikemi, ka vakarauta na buca mai Sukoci. Sa noqu ko Kiliati, sa noqu ko Manasa. A ivakaruru ni uluqu ko Ifereimi, a noqu tamata daulewa ko Juta. A noqu ivuivui ko Moapi, kau na viritaka ki Itomi na noqu ivava. Kau na kailataki Filisitia. O cei ena kauti au ki na koro kaukauwa? O cei ena tuberi au ki Itomi? Oi kemuni na Kalou, se segai, oi kemuni ka sa biuti keimami. Ia koi keimami na Kalou, ko ni sa sega ni lako vata kei na neimami valu. Mo ni vukei keimami mai na ka rarawa, ni sa sega ni yaga na nodra veivuke na tamata. Ena vuku ni Kalou eda na gugumatua, ni sa i koya ga ena buturaka sobu na noda meca. Wase 109. Vua na domo ni sere, a Same i Tevita. Mo ni kakua ni galu, na Kalou kau dau vakavinavinaka kina. Ni ra sa dala ga vei au ko ira na ivalavala ca kei ira na dauveivakaisini. Era sa vosataki au ena yame lasulasu. Era sa vakavolivoliti au ena vosa ni veicati, ka veivala kei au ka sega na vuna. Era sa meca vei au me kena isau ni noqu loloma. Ia koi au, kau dau masu ga. Era sa caka ca vei au me isau ni ka vinaka, ka ra cati au me isau ni noqu loloma. Mo ni lesia na tamata ca me lewai koya, ia me tu mai na ligana imatau ko Setani, ni sa lewai koya me vakacalai ga. Ia me wili na nona masu me ka ca ga, me kakua ni vuqa na nona siga, ia me duatani me taura na nona ilesilesi. Me ra kakua ni vakatamani ko ira na luvena, me ra yada tale ga na watina. Me ra luveniyali voli na luvena ka vosai kedra. Me ra qara kedra mai na nodra vanua dausiga. Me kauta tani na nona ka kece ga na dauvakasaurara, ka me ra betiraka na nona cakacaka na kai tani. Me kakua e dua me yalololoma vua, ia me kakua e dua me lomana na luvena sa luveniyali. Me ra kawaboko na nona kawa, io, ena itabatamata e muri, me bokoci laivi na yacadra. Me nanuma ko Jiova na nodra caka cala na tamana, ia me kakua ni bokoci na ivalavala ca e tinana. Me ra tu ga ena mata i Jiova ena veisiga. Me muduka tani ko koya e vuravura na ka era nanumi kina, ni sa sega ni nanuma ko koya me ia na cakacaka loloma. Ia sa vakacacana ga na tamata, sa rarawa ka dravudravua. Me vakamatea na tamata sa ramusu na yalona. Ni sa vinakata na veivakatonaki ko koya, sa yaco ga vua. Ni sa sega ni vinakata na vosa vinaka, me yawa sara vakakina vua. Ni sa vakasulumi koya ena veivakatonaki me vaka ena isulu, me curuma na ketena me vaka na wai, kei na suina tale ga me vaka na waiwai. Me tutuvitaki kina me vaka ena isulu sa tutuvi kina, kei na ivau ni sulu sa vauci tiko kina ko koya. Me sauma vakaoqo na noqu meca ko Jiova vei ira tale ga era sa vosacataka na yaloqu. Ia koi kemuni Jiova na Kalou, mo ni cakacaka ena vukuqu, ena vuku ni yacamuni. Ni sa yaga na nomuni yalololoma mo ni vakabulai au. Niu sa malumalumu ka dravudravua, ka sa mavoa e lomaqu na yaloqu. Au sa lako yani me vaka na yaloyalo ni sa lumaluma na siga. Au sa veikauyaki me vaka na vodre. Sa malumalumu na duruqu ena daulolo, ka sa lutu sobu na yagoqu. Era sa vosacataki au tale ga ko ira, ni ra raici au era kurea na uludra. Mo ni vukei au, Jiova na noqu Kalou, mo ni vakabulai au me vaka na nomuni yalololoma, me ra kila ni sa ligamuni ga oqo, ni sa i kemuni Jiova ka cakava. Me ra ia na veivakatonaki ko ira, ia mo ni vosa vinaka ga. Ni ra tu cake, me ra vakamaduataki, ia me reki ga na nomuni tamata. Me ra vakaisulutaki ena madua ko ira na noqu meca. Ia me ra solei tutuvi ena ka era madua kina me vaka ena isulu. Au na vakavinavinaka vakalevu vei Jiova ena gusuqu. Io, kau na vakavinavinaka vua ena kedra maliwa na lewe vuqa. Ni na tu ko koya mai na liga imatau ni tamata dravudravua, me vakabulai koya mai vei ira era sa vakalewai koya. Wase 110. Na Same i Tevita. Sa kaya ko Jiova vua na noqu Turaga, mo tiko e ligaqu imatau, meu vakamalumalumutaki ira mada na nomu meca me itutu ni yavamu. Ena dodoka ko Jiova na itikotiko ni nomuni kaukauwa mai Saioni. Mo ni lewa ena kedra maliwa na nomuni meca. O ira na nomuni tamata era na via vakacabori ira me imadrali. Ena iukuuku ni yalo savasava ena siga ni nomuni kaukauwa. Era na lewe vuqa na nomuni cauravou ka lailai na mata ni tegu mai na kete ni mataka. Sa bubului oti ko Jiova ka na sega ni veivutuni. O iko na bete tawamudu me vaka na ilesilesi i Melikiseteki. O koya na Turaga ka tiko mai na ligamuni imatau. Ena laubasikataki ira na tui ena siga ni nona cudru. Ena lewa na veimatanitu ko koya, ena vakaosoya na veitikina ena yagodra era sa moku. Ena vuetaka na nodra tui na vanua e vuqa. Ena gunu mai na wai drodro ena sala, ena ta cake tale kina ko koya. Wase 111. Dou ia vei Jiova na vakavinavinaka, au na vakavinavinaka vei Jiova ena yaloqu taucoko. Ena nodra bose na yalododonu kei na isoqosoqo lewe ni lotu. A cakacaka i Jiova sa ka levu, era qara me ra kila ko ira kece ga era dau vinakata. A ka vakaturaga ka vakaiukuuku na nona cakacaka. Sa sega ni mudu na nona yalododonu. Sa cakava me nanumi na nona cakacaka mana. Sa dau lomasoli ko Jiova ka yalololoma. Sa solia na kedra vei ira era sa rerevaki koya. Ena nanuma tiko ga na nona veiyalayalati. Sa vakatakila oti na kaukauwa ni nona cakacaka vei ira na nona tamata. Ni sa solia vei ira me nodra ivotavota na veimatanitu. Sa dina ka dodonu na cakacaka ni ligana. Sa vakadinadinataki na nona ivakaro kece ga. Sa vakataudeitaki me sega ni mudu, ka sa caka ena yalodina kei na yalododonu. Sa vakayacora na bula ko koya vei ira na nona tamata. Sa lesia na nona veiyalayalati me sega ni mudu. Sa ka savasava ka rerevaki na yacana. Na rerevaki Jiova na kena ivakatekivu ni vuku. Era na yalomatua kece ga ko ira era sa cakava na nona vunau. Sa na sega ni mudu na nona vakavinavinaka. Wase 112. Dou vakavinavinaka vei Jiova, sa kalougata na tamata sa rerevaki Jiova. O koya sa rekitaka vakalevu na nona vunau. Ena kaukauwa e vuravura na nona kawa. Era na kalougata na nodra mataqali na yalododonu. A iyaya kei na iyau ena tu ga ena nona vale. Ia na nona cakacaka dodonu ena sega ni oti. Sa cadra na rarama e na butobuto vei ira na yalododonu. Sa dau lomasoli ko koya ka yalololoma, ka dau caka dodonu. Sa tamata yaco ko koya, sa dau yalololoma ka dau soli ka. Ena dau lewa vakayalomatua na nona ka. Ni na sega ni yavala e na dua na gauna. Ena sa nanumi tiko ga ka tawa mudu na tamata dodonu. Ena sega ni rerevaka na irogorogo ca. Sa dei na lomana, ni sa vakararavi tiko vei Jiova. Sa dei na lomana, ena sega ni rere. Ena raica mada ni ra bale na nona meca. Sa dui biubiuta ko koya. Sa dau soli ka vei ira na dravudravua. Sa sega ni mudu na nona cakacaka dodonu. Ena vue na nona toka ka na dokai. Ena raica ko koya na tamata ca, ka na cudru kina. Ena vakasequruqurubati ka na waicala yani ko koya. Na ka era gadreva na ivalavala ca ena sega ni yaco. Wase 113. Dou ia vei Jiova na vakavinavinaka. Dou vakavinavinaka, oi kemudou na tamata i Jiova. Dou vakavinavinakataka na yaca i Jiova. Me vakarokorokotaki na yaca i Jiova mai na gauna oqo ka yacova na veigauna kece ga e muri. Mai na gauna ka cadra kina na matanisiga ka yacova na gauna ka dromu kina. Me vakavinavinakataki na yaca i Jiova. Sa cecere ko Jiova, lolovira na veimatanitu kece ga. Kei na nona iukuuku ki lomalagi. O cei sa tautauvata kei Jiova na noda Kalou? O koya sa tiko mai cake. O koya sa vakamalumalumutaki koya me raica na ka mai lomalagi kei na ka e vuravura. Sa vueta cake ko koya na dravudravua mai na kuvu ni soso, ka vueta na tamata wale mai na isovasova ni benu. Me vakatikora vata kei ira na turaga, io, kei ira na turaga ni kai nona. Sa lisia na yalewa yava me marama ni vale, me marau voli tale ga ni sa vakaluveni. Dou ia vei Jiova na vakavinavinaka. Wase 114. Ni sa lako tani mai Ijipita ko ira na Isireli, na mataqali i Jekope, mai vei ira na tamata sa duatani na nodra vosa. Sa yaco me nona yasana tabu ko Juta, ka nona matanitu ko ira na Isireli. Sa kunea na wasawasa ka sa dro. Sa vakalesui ki cake ko Joritani. Sa rika voli na veiulunivanua me vaka na sipi tagane, kei na ulunikoro lalai me vaka na luve ni sipi. A cava ka manati iko na wasawasa ni ko a dro? Se ko iko Joritani, ni ko a vakalesui ki cake? Se ko i kemudou na ulunivanua, ni dou a rika voli me vaka na sipi tagane, kei kemudou na ulunikoro lalai me vaka na luve ni sipi? Mo sautaninini ko iko vuravura e na mata ni Turaga, e na mata ni Kalou i Jekope, o koya ka vukica na vatu me drano, kei na vatu kaukauwa sara me ivurevure ni wai. Wase 115. Kemuni Jiova, me kakua vei kemuni, me kakua vei kemuni. Me ia ki na yacamuni ga na vakavinavinaka e na vuku ni nomuni loloma kei na nomuni yalodina. E na cava me ra kaya na veimatanitu, sa evei na nodra Kalou? Ia na noda Kalou sa tiko mai lomalagi. Sa cakava oti na ka kece ga sa vinakata ko koya. Ia na nodra matakau sa siliva kei na koula. Na cakacaka ni liga ni tamata era sa vagusuna. Ia era sa sega ni vosa rawa. Era sa vakamatana, ia era sa sega ni rai rawa. Era sa vakadaligana, ia era sa sega ni rogo rawa. Era sa vakaucuna, ia era sa sega ni boi rawa. Era sa vakaligana, ia era sa sega ni tara ka rawa. Era sa vakayavana, ia era sega ni lako rawa. Ka ra sa sega tale ga ni cavuta rawa na vosa e na nodra itagitagi. O ira era cakava era sa tautauvata kei ira, kei ira kece tale ga era sa vakararavi vei ira. Isireli, mo vakararavi vei Jiova. O koya ga na nodra ivukevuke kei na nodra isasabai. Na mataqali i Eroni, dou vakararavi vei Jiova. O koya ga na nodra ivukevuke kei na nodra isasabai. Oi kemudou sa rerevaki Jiova, dou vakararavi vei Jiova. O koya ga na nodra ivukevuke kei na nodra isasabai. Sa dau nanumi keda ko Jiova, ena vakalougatataki keda. Ena vakalougatataka na mataqali i Isireli, ena vakalougatataka na mataqali i Eroni. Ena vakalougatataki ira era sa rerevaki Jiova, ko ira na lalai kei ira na lelevu. Ena vakalewevuqataki kemudou tiko ko Jiova, oi kemudou kei ira na luvemudou. Sa vakalougatataki kemudou ko Jiova, o koya ka bulia na lomalagi kei vuravura. Na lomalagi, io, na lomalagi sa nei Jiova. Ia sa solia na vuravura ko koya me nodra na luve ni tamata. Era sa sega ni vakavinavinaka rawa vei Jiova ko ira na mate, se ko ira era sa lako sobu ki na vanua era galu kina. Ia ko i keda ga eda na vakavinavinaka vei Jiova mai na gauna oqo ka sega ni mudu. Dou ia vei Jiova na vakavinavinaka. Emeni.